Foy bhrú ag dul isteach sa chléis seo, bhí gáig Ard Mhacha le bua. Ina going a bhí Ciarraí, bhí báint crí seo treis bheith thuas seall híos seall. Seo tórisc ó bhacht Armagh donacha. Órig Ard Mhacha gur mBan Sraith Lidl ag glyfa ar náíre a chaidú spóchat. Bhí a trúfur bláhain tháinig an solas dosach. Cúil álinn ag trúil luas glyfa. Tháinig sif ó sé reiste Ciarraí le cúil den sco. Pas álinn tras na parca ó níomhní crothúr a crothún chúil. Ag na hama, ceir chúlín etra, Ard Mhacha éine sé, Ciarraí héna dó. Bhí Kelly meallan th báirí túsan dar lethe, 3 scór in dhí chéile aice do Ard Mhacha. Agus scór den scoigh mBan Sraith an ceathrú aice agus Ard Mhacha de gólín chun céin. Cé gur tháinig Ciarraí reis, le cólas gáthólaigh siofra ó sé, bhí dóhan genta ag cailíní Ard Mhacha agus bua fíorthóid a Buaicphointí Ard Mhacha héna